Mane toma Birendra Kishore, imo da wansukma khamo, member se jidi ya jat. Bo member da jidi ba, bo to MLA wngsai, samni vote bai. O Tipraland hamjaknai rokni vote bai se bo tini oro MLA wng le. Tini Biplab Deb samni bagwi mukhyamantri wng. Tini Narendra Debbarma soni o Tipraland nokol mankha hwnma bai se ble. Ye khe mano mankha mo? Aro thangwi le khar khe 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 thulai tongwi se. Bogwi saka, abono bagwi ang sao Bidhan Babu, nwng TPF ni logi tongwi chakri chukri paikha. Miya bini kaisa live o nugo. Tamo IPFT hinwi saniya tongkha ba? Nwng boro sanma nukha sa? Boro Tipraland ni bagwi Bidhan Sabha o chini IPFT neta, mane MLA rok, bo jaga chini khokma nukha. Khok kable, bubru khok, aisuk goda na sanja o. Bumti ke dabi khaiya nang. Ang bo MLA phaijak ble. Ang bo MLA phaiwi chakri bo rikha, cooperative bank ni chairman wngkha, onek kisu khaio kable, onek dorbar khaikha. Direct ka durbo chakri chukri chai ka phabi ka. Sabja thang kono. Je chwngkha semi do tam proshno khainang. Bo sao onek kisu khaikha. Karon patala sajak yang phe patalar habini bangkha bipod wngkha ble. Ani patal bam tinta. Agi khe tang CRP suri khibra kha bono. Tao khe tam khaikha. Sanka nono mankha buino ma aita. Sanka NRC, mankha BDC. Thik to? Naide tini tola busi seprak na ano. Sajanai sa, mora sa, ani duniyani choritro ses khaikha. Ang kiriya. Nwng saka ang aphro. Nwng bubagrano khoma sanne. Khoma bubagra, khoma nungo thangwi. Nono tam saikha, bulai mano thamona thangma se ble. 10 tarik December se Human Rights Commission tangwi All World Human Rights Day hwnkhe ba, nwng tang 16 tarik o khai tongo ba abo, kaijak bai ba tamo kok swng to.